Wb los txog. Lawv hu, cem peb kawg. Leej twg cem? Los txog tseem tua tau ib tug hauv huam thiab. Ob tug nkaus. Tom no thiab. Lauj los pom tus no, tus no lauj yom. Ub, lauj nyuam qhuav tuaj es ko taw. Tuaj ob tug xwb yom. Tus nas no thiab. Ub, lauj tau. Txij no peb tua ib npaj no tau ob tug huam thiab ib tug nas thiab tau ib tug kauv na. Npaj no na. Tau, tab sis sab tiag, neb laj ev txog nrad thiab. Tau koj nim pib paj pib paj kuv paj tau ib nas cia. Pom peb tug nas nkaus na. Kuv twb pom nas li. Tau tus no, tau tus no thiab. Ib tug kuv tua tus no tas ces tuaj ces ho huam nyob ze ntawd ces kuv twb tsis tua na, pais na ces kuv mam tua. Peb sib pauv ib sab dhau. Muab cov no ntim hauv no. Pliag txog nrad. Rog kawg yom. Lauj los pom tus ko. Tib no xwb mus txog tsev mam li thaij nej sawv daws saib na. Tib hnub no mas ntshe tau noj nqaij kauv ntshe qab heev ntev tsis tau noj kauv iab qaus lawm.